Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sini kita akan membahas tentang tembakau. Ngabâlâ'â bhâkor ya, tata carana yang bagus itu untuk mendapatkan hasil yang maksimal itu dâ' remma. Aro dâ' iyâ. Apaan sè kodhu èkalako? Dâ' iyâ. Jadi mara engko' atanya ka ahlina. Rè, rè, rè. Mè' prè. Arè ahlina bhâkor, rè. Arè abhânta 2 juta, rè bisa 1,5 juta, rè. Rogi 500. Bener ya? Ya, mara ko' atanya, rè. Ko' atanya'a ka Mip, ahlina bhâko. Arèya dâ' remma carana. Dâri dimma, èyantang dâri dimma, molaè dâ' remma, terros buru dâ' emma. Torot dinah orèng lèbât è budiyân, ro. La kèdingngaghi ghâllu dâ' remma carana. Ma' bânnya' hasèlla. Cok. Iyâ, Kè. Adâ' remma, rè. Ma' bhâkor ghântheng dâ' iyâ, ro, apaan sè kodhu èsiapaghi dâ' adâ'? Nah, jadi ya, anu, Kè. Pertama, sebelum namen, ro, usah pupuk kadhâ'. Nah, apa bibit sè kalè dimma bân, Kè? Bibit usah anu, dhibi', matar dhibi' ko. Oh. Jadi tang bhunga ro sabbhân. Jadi tang bhunga ro èpatar bi' ko, diènti, tanè bâ' bi' ko. Tadi ni dikit sebelumnya coklat ro, èkalè ro bâdâ ro. Ro pas ngèlattong ghâllu. Cukup. Coklat ghâllu, ra? Coklat, pokokè sèram. Pas? Sèram, pas sampè' samalem ghâllu, kan ro tana ro endus, Bang. Ah, iyâ, iyâ, iyâ. Waktu sebelum namen sèram polè, iyâ. Jadi, ècampor, jadi ro ècampor. Pupuk-pupuk ro ècampor. Pas tamen. Tamen jing jhâ' rep-kerrep, iyâ. Jhâ' rep-kerrep, usah rang-rangè ghâllu. Lah. Rang-rangè, rang-rangè, jhâ' rep-kerrep, dâ' iyâ. Ah, terros carana dâ' remma, pas terros dâ' remma bân kè sing lakon mèkol, iyâ, kan buru, ro. Mon mèkol ro, iyâ, jhâ' apa ghârâ ma' ta' potong lengan. Tè' sabâ' ka dâina. Lah. Oh, iyâ, iyâ. Jhân ko' mè' sabâ' ka dâina, Kè. Sabâ' ka bâuna dina'an, rè. Jhâ' sabâ' ka dâina. Nah, terros, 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 Kè, terros, Kè. Jhâ' matengkong, ma' ta' potong ro. Bhâkor kè dâri namen sampè' ka molong berapa bulan, Kè? 3 bulan. Nah, berarti 3 bulan ko' nyèma ka bhâkor, iyâ. Dâri samènggu, samènggu, samènggu. Berarti dâ' iyâ mon terro ollè ghântheng, hasèl sè ghântheng, dâ' iyâ. Nah. Pajhughân bârâmpa kè mon bâ'na sè laju nèka? Mon engko' sè kaduwâ palèng bânnya'. Sè kaduwâ per kilo. Sè bânnya' ollèna bânnya'. Ta' kèra ta' bânnya', iyâ. Bhânta sakonè' hasèl rajâ. Ah, bârâmpa bhântana bâ'na? 1,5 juta? Engko' kabhânta'an, iyâ, bân nangghâlâ'âna bânnya', ko' bhânta 1.500. Bân nangghâlâ'âna ko' bhânta 1.500. Terros sè èjhuwâl ollè 1 juta? 1 juta apa bhântana? Bhântana jârèya ko' la 1,5 juta dhi nangghâlâ. Ah. Dhi orèng sè namen. Namen. Pas ghi' mellè bhunga. Yâ, iyâ. Mon nyèram kè bâ'na dâ' remma apa laonan apa santa' apa dâ' remma, Bân? Yâ, mon ghi' kènè' ghi' omor 2 arè samènggu, terros laonan ghâllu. Laonan mon nyèram jhâ' pak-rapak. Laonan. Padâ bân, iyâ. Padâ bân nèmbak cewek ro kan ta' nèng sar-kasar. Nah, mon nèmbak cewek padâ bân nèmbak bhâko, dâ' iyâ. Ah, iyâ. Sèram, sèram. Sèram, dâ' iyâ. Dhi ollè satengnga bulân ro, Kè. Dhâggi' usaha kècèr, pasangè obat, iyâ. Malè ta' anu, ta' tortor, dâunna ta' tortor. Iyâ, Kè, iyâ, iyâ, iyâ. Nah, lagghu' otabâ dumalem polè èghâbâyyaghi polè, dâ' remma tata cara aghâbây bhâko sè nyaman, rè. Oke. Arèya Mip, rè, tokang jhuwâl bhâko, rè. Abhânta 2 juta. Bisa hasèl 1,5 juta, rè, ollèna. Iyâ, dâ', iyâ, la. Langkong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, yâ.